Tere. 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 Mu peres on kolm last. Kolm last. Teie peres on kolm last. Meil on andmed. Et on üks ja nüüd te saate teise juurde. Mul oli ka niimoodi kirjas. Tere! Ah, nii. Oota, mis jutt see on? Kes siis teie olete? Jüri. Jüri? Aha, mis tööd te teete? Kasvatan neid kolme last. Isa tööd. Ja perekonna nimi on teil? Ratas. Jüri Ratas. Jüri Ratas. Ratas, jah? Jüri, kes on Jüri Ratas? Tulles tagasi küsimuse juurde, et teie, noh, midagi, mis eristab teid kõigist ülejäänust 7 miljardist, et kes on Jüri Ratas? Aga siiski, tulles küsimuse juurde tagasi, mis teeb Jüri Ratasest Jüri Ratase? Mis on teid, mis eristab teid teistest? Et millal te legaliseerite kanepi? Eks see teebki Jüri Ratasest Jüri Ratase. Wow! Aitäh selle vastusest! Nüüd me nägime lõpuks Jüri Ratast! Rõõm! Imelikult te nukkeide. Teie manused teevad ikka nukid. Te leidte patsuga. Kui vanad arvate, mind tulevad? 23. No, Jüri Ratas. Jüri Ratas oli samuti seal laua taga. Oh jumal, kui tubli mees. See on ikka täiesti, see on uskumatu. Teil... On, jah. Aga, ütleme, spordi... ma ei saa jätta. Ratas, jah? Jüri... Kes on Jüri Ratas? Jüri Ratas. Te tundute väga ja te oletegi väga, väga tasakaalukas inimene. Vähemalt suudate jätta selle mulje. Kas te mõnikord vihastate ka lahtiselt? Ikka. Kuidas see välja näeb? Ma tahan näha. Good boy, good boy.